welcome to back channel. Kali ini saya mau menuju ke stasiun kereta api, mau pergi ke Kisaran ya. Saksikan videonya di berikut ini. Apa? Ujung. Selamat pagi dan selamat datang kepada para penumpang lain. Dari informasikan kepada para penumpang. Ada mobil kereta api Putri Deli dengan nomor perjalanan K522 tetap berada tersedia di jalur di. Kali ini saya akan menuju Kisaran ya.
Kereta film jadwal. Pagi hari ya guys. Tunggu. Tapi kalau mau apa sama ya.
Selamat pagi penumpang yang kami hormati. Terima kasih telah memilih moda transportasi kereta api Indonesia. Untuk kenyamanan Anda, kami menyediakan beberapa menu makanan, snack, dan minuman yang dapat Anda pesan melalui kru restorasi yang bertugas atau dengan langsung mengunjungi kereta makan. Menu makanan yang tersedia adalah nasi goreng urusan, nasi putih ayam penyet, mie pecel, dan menu lainnya masih tersedia. Terima kasih. Ayo kuliner di atas kereta.